Okay, let's sit and meditate for a few minutes. Hanam bhavana sapakna. Close your eyes, focus on your breath. Notice when it's coming in, when it's going out. And stay with it all the way in, all the way out. You have to make up your mind you're going to do this. It's a determination. We usually make determinations at the beginning of the rains retreat. Now that the rains retreat is over, it's good to think about what Ajahn Mun once said to Ajahn Chah, that one time when Ajahn Chah went to stay with Ajahn Mun. You have to make your practice in the shape of a circle. In other words, it's not just for the rains retreat, it's not just for the one prat. It's something you do all the time, 24/7. Because the mind can create a lot of problems for itself at any time. And you need the skills at your fingertips for dealing with the problems as they come up. Your greed doesn't wait until the rains retreat to say, okay, take care of me now. It comes up at any time. So you have to be determined that you're going to make your practice a year-round practice. Day-long practice in the shape of a circle. And as the Buddha said, there are 4 qualities to any good determination. The first one is discernment. When you figure out what is the best thing to aim at and how you're going to go about it. You want to choose a topic or choose a goal that really is worthwhile. As the Buddha says, the best goal of all is to put an end to suffering, which may seem awfully far away. We'll break that down into smaller steps you can do right now, right now, right now. Once you figured out what needs to be done, then the next quality is that you're true to your determination. You don't play traitor. When something else comes up, you have to learn how to relinquish it. Anything that would get in the way of your determination, you have to say no. That's the third quality, relinquishment. Then finally, you have to keep your mind calm through all of this. In other words, don't let yourself get upset about the things that you have to do or upset about the things you have to give up. Learn how to talk to yourself to put yourself in the right mood to practice. Happy to do the practice. Here you are born as a human being. The best thing a human being can do is practice the Dhamma. You have that opportunity. What more do you want? When you think in these ways, you can maintain your calm even in the face of difficulties. And the things you really want out of life get accomplished. Otherwise, we live our lives like dust motes in the air. Little mote gets pushed around here, pushed around there by the breeze. Wherever the breeze may blow it, that's where it goes. You don't want a life like that. You want a life where you are making the decisions of where you're going to go. And you learn how to stick with it. Using your discernment, using your truthfulness, your powers of relinquishment, and your ability to keep your mind calm in the midst of what you know is going to be a long-term process. We're not here to sprint to the goal. We're here to run a marathon. So you'll have to learn how to pace yourself. Keep yourself happy that you're here on this path. Because if you're not on this path, where are you going? Wandering around through the forest, not knowing where you are. It's when you're on the path that you have some hope that you're going to get someplace good. Otherwise you get tripped up by the underbrush, bitten by snakes. All kinds of things can happen when you're off the path. Sometimes people complain that the path is a long path. When you're not on the path, it's even longer. This path at least has a goal, it has an end. Keep that point in mind, so that you're happy to be practicing. As the Buddha said, this is a sign of a person of discernment. There are things you know you have to give up, but you don't want to give them up. But you know that if you give them up, there will be good results, so you learn how to give them up. Things you have to do that will give good results. You may not feel up to doing that, but you would learn how to talk yourself into doing them. This ability to use your psychology on yourself, that's what keeps you on the path and keeps you happy to be on the path. Remembering all the examples of the Ajahns and the other disciples of the Buddha, men, women, children, ordained, not ordained,
who found that what the Buddha taught was true, that it is the best thing human beings can do. So always keep that thought in mind. เรามาภาวนาดูลมหายใจเข้าออกไอ้คำว่าภาวนาที่ไม่ได้หมายความว่าเราเจริญลมแล้วเจริญสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวว่าเราทำอะไรอยู่ถ้าอาตตาปาก็ความเพียรนี่เราจะต้องทำไม่ลดละเป็นเรื่องที่จะต้องอธิษฐานจิตว่าจะอยู่ตรงนี้เราจะสร้างเหตุให้ดีสร้างเหตุให้สมาธิที่คำว่าอธิษฐานส่วนมากเรานึกถึงอธิษฐานเวลาเข้าพรรษาพอหมดไตรมาสแล้วก็บางทีก็เลิกเลยทิ้งเลยรอให้นุ่มพรรษาหน้าค่อยทำต่อแต่ปัญหาอยู่ที่ว่ากิเลสของเราไม่ได้อยู่เฉพาะในพรรษาเขาก็ผลิตของเขาผลิตความทุกข์ให้เราทุกวันทุกเวลาได้เพราะฉะนั้นเราต้องทำการปฏิบัติของเราให้เป็นวงกลมอย่างหลวงปู่ชาตอนที่ยังเป็นพระหนุ่มๆไปหาหลวงปู่มั่นท่านก็เทศน์ให้ฟังว่าต้องทำการปฏิบัติเป็นวงกลมหมายความว่าตลอดเวลารอบปีรอบวันเพื่อรักษาจิตใจของเราตลอดเวลานี่เราออกพรรษาแล้วเราก็นึกถึงว่าเราจะปฏิบัติอะไรต่อไปก็อย่าให้มันทิ้งช่วงในการอธิษฐานเราก็นึกถึงว่าเราต้องการผลที่ดีตรงไหนต้องใช้ปัญญาเลือกจุดประสงค์ของเราเป็นยังไงบ้างแล้วเราเมื่อรู้เราต้องการแบบนี้เราจะควรจะทำยังไงสิ่งไหนที่จะต้องทำเราก็มีสัจจะในข้อที่สองสัจจะก็ทำจริงในข้อที่สามสิ่งไหนที่จะต้องละก็ละจริงจะไปเสียดายมันกิเลสมันจะทำหน้าตาอ่อนหวานน่าสงสารอย่าไปเชื่อมันสิ่งที่จะต้องละเรายินดีละเราก็สบายข้อที่สี่ก็อุปสมะคือความสงบพยายามหาความสงบให้ใจของเราได้มีที่พักเราจะได้ยินดีที่จะปฏิบัติต่อก็ใจที่ไม่มีที่พักไม่มีกำลังเมื่อไม่มีกำลังก็จะปฏิบัติไม่ได้ต้องหาเวลาที่จะสงบจิตทุกวันบุญของเราจะได้ครบจิตใจของเราจะได้มีกำลังที่จะต่อสู้กับเหตุการณ์ทั้งหลายได้นี่ถ้าอธิษฐานแบบนี้ก็ต้องเป็นผลสำเร็จเราต้องการสิ่งไหนในชีวิตเราต้องเป็นคนที่ตั้งใจไว้อย่ามันเป็นเองเป็นตามยถากรรมยถากรรมมันส่วนมากมันไม่ได้ขึ้นไปเท่าไหร่ส่วนมากจะลงเราต้องการให้สภาพจิตของเราสูงขึ้นเราต้องอธิษฐานแล้วก็ตั้งใจไว้ว่าเราเป็นเจ้าของชีวิตของเราต้องทำให้มันดีไหนๆเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วพบพระพุทธศาสนาเรามีโอกาสที่จะปฏิบัติได้เราจะเอาอะไรอีกต้องปฏิบัติให้ได้จึงฝากคนนี้ให้พิจารณาโดยตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวิโตรินังเปตานังอุปกาปติอิจิตังปฏิทังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัมเบปรันตุสังกปาจันโตปงนรสโสยะถามณิโชติรสโสยะถาสัมบโรงโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีริหายคัมภวะสัมปิติยาวิวัจจันตุสัมบโรงโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีริหายคัมภวะสัมปิติยาวิวัจจันตุสัมบโรงโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีริหายคัมภวะอภิวาทนาสีเลสะนิจจังวุฒาปจายโนธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขังบาลังอายุโดบาลโดเทโรวันโนโดปฏิภาณโดสุขัสสะดาธเมธาสุขังโสอติกาจติอายุดัตวาพลังวันนังสุขังจะปฏิภาณโด
Dikhayasu vahuti Yatayatu babachate Te bhavatu sammamangalang Sambhadevata Buddhanubhavena saraswati bhavantu te Bhavatu sammamangalang rakantu sambhadevata Sambadhammanubhavena saraswati bhavantu te Bhavatu sammamangal rakantu sambhadevata Sambasanghanubhavena saraswati bhavantu